Haino hai manwi khokna thangwi manjakha khoroksa sikok mung Ashik Miya, patimung Gumoti District Zilla Parishad Office Complex o. Paithago a sikokno RK Pur thanani police ni yago yapharwi rwjakha. Salbrumno thakliya sikokrokni bodol oro yakhe oro manwi khwnwi khokmani eba romjakmani koktwma kasai phaimani. Abo hai kheno haino hai Gumoti District Zilla Parishad Office Complex o manwi khokna thangwi Ashik Miya mungwi khoroksa borok. Abo hai jorao no office o tongnai borok rok bai manjakha sikok. Abo hai patimungni yagulo koktwma rohorjakha RK Pur thana o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi a sikokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Abo hai hwnwi no sawi khna rwkha Gumoti District Zilla Parishad Office Complex ni khoroksa borok. কিছুদিন ধরে আমরা এখানে চুরি হইতেছে, আমরা তো এফআইআরও করছি কয়েক থানায়, আমার সেক্রেটারি সাহেব করেছে। এটা আমরা এই যে ডাইসের যে এই অফিস ভাড়া দিয়ে রাখছি আমরা, তারার সিসি ক্যামেরা আছে, সিসি ক্যামেরার ফুটেজ দেখে দেখলাম যে চুর যে আইছে, আমরা এটা স্পষ্ট দেখতে পাচ্ছি। তো এখানে ফুটেজটা নিয়ে যখন আমরা উদয়পুর থানা, আরকেপুর থানার ওসি সাহেবের লগে দেখানো হয়েছে, তারপর তারা কইছে, তারা দেখে কইছে আমরা চুর চিনছি, সে সবসময় এরকম ড্রাগ অ্যাডিক্টেড এই ছেলেটাই। আজকেও আবার আমার অফিস থেকে দুইজন আইছে দেখতে, টুটার তারা কাজ করবো, টুটারে আমরা এই এটা ভাড়া দিছি আর কি। তো তারা দেখতে আইছে, আয়া দেখতে আবার ঢুকে এরকম ভাঙতেছে। ভিতরে চুরি করতেছে? ভিতরে চুরি করতেছে, তার অন্য কিছু না, লোহার পাইপ টাইপ দিয়ে ভেঙে নিতেছে আর বেসিং দিয়ে ভেঙে ফেলাই দিতেছে আর কি সব। তো তারা হাতে নাতে তো প্রথম ধরতে পারছিল না, দৌড়ে যেতে গেলে পরে ধরছে। তো ধরছে পরে থানায় খবর দেওয়া হলো। Patimungno twiwi police saitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk RK Pur thanani police. Patimungno nugwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang.